أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، цул тӀаьхьа, лераме бусалба вежарий, таханлера вай дийцар хир ду, иншааллаху таӀала, сийдолу пайхамар хилла волуш волу Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дийцарх лаьцна. Цуьнан хеташ хилла долу, цуьнан гӀиллакхех хилла долу, цуьнан эхьах лаьцна цхьа кӀезиг хьахор ду вай кху дийцарехь, иншааллаху таӀала. Хьадис Бухаричо дийцина ду шен Сахьихь чохь, Абу ХӀурайрас дийцира аьлла, Дела реза хуьлда цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу Мухьаммадо, элчано элира-кх: إن موسى كان رجلا حييا. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, хиллера-кх чӀогӀа эхь хеташ, эхье стаг. لا يرى من جلده شيء استحياء منه. Цуьнан чӀорах цхьа хӀума гуш дацара нахана, цунна дукха чӀогӀа эхь хеташ, яъни куьйгаш юьхь йоцург, шен дегӀа тӀера цхьа меже гойтуш вацара Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, дукха эхь хеташ волуш нахах. فآذاه من آذاه من بني إسرائيل. Оцу бану Исраилаш даимна цхьа Ӏиттарш еш цунна, халча доккхуш цунна, бохамаш беш бара нах. فقالوا, цара аьллера-кх, цунна Ӏиттарш еш болчу наха: ما يستتر هذا التستر إلا من عيب بجلده. Цуьнан цӀоканца йолуш долу цхьана цамгарна, цуьнан долу цхьана сакхтан бен дӀалачкъийна ма дац цо вайх и шен дегӀ аьлла, иштта и къамел деш хиллера цунна Ӏиттарш еш болчу наха. إما برص, тӀаккха тӀеди ун ду цунна, тӀеди ун, иза, яъни, проказа ду, кху оьрсийн маттахь аьлча, проказа цамгар ю цунна. وإما أدرة, я къуркъур ю цунна, яъни, бохург ду, адамашна хуьлуш йолу грыжа олуш цамгар ю цунна, وإما آفة, я цхьа кхин бохам бу цунна дегӀаца аьлла, иза Ӏоттарш царна, и ца хилча, иштта чӀогӀа дӀакъовлабелла лелар вацара бохуш, адамаш даимна шайх хьуламе долу хӀуманна цу тӀехьа хӀун ду ца хууш, адамийн даим тӀабиӀат ю, даим Ӏиттарш яй, цхьа шайна ца хууш дийцар яй, цхьа шайна тӀаьхьа ца кхиъна долуш ду хӀума, и шадерг ша тӀаьхьа ца кхиънарг гӀола ду, галдаьлла моьттуш, адамаш даимна Ӏеса адам хуьлуш ду иштта. Цундела цара Мусана, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏиттарш ян буьйлабелла. АллахӀ Дала лиънера тӀаккха шен пайхамар Муса дӀацӀанван царах, цара деш долчу къамелах цӀенван гучудаккха. فخلا يوما وحده, цхьана дийнахь цхьалха велира Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فوضع ثيابه على الحجر, шен бедарш тӀера хьа а яьхна, шен тӀулг тӀе охьа а яхкина, ثم اغتسل, лийча волавелира Муса пайхамар. فلما فرغ أقبل إلى ثيابه ليأخذها, цул тӀаьхьа ша лийчина ваьлча, шен бедарш хьаэца оцу тӀулгана тӀе а вахара иза, وإن الحجر عدا بثوبه. Оцу шен бедарш тӀехь йолуш волу тӀулг дӀахьаьдира цигара, бедира цигара. Яъни, فأخذ موسى عصاه, шен Ӏаса хьаэца тӀаьхьавелира Муса, иштта хьаэца берзина волуш шен дегӀа тӀехь бедарш йолуш. Дала ша ма-кхоллара, цуьнан дегӀ гучуделира нахана, шен тӀулгана тӀаьхьа уьдуш воьдуш, и нах болчу тӀе кхаччалц, оцу бедарш тӀехь веда, тӀулгана тӀаьхьа хьаьдда воьдуш волу Муса, и дегӀ цуьнан ша ма-вара гучувелира и нахана, цуьнца и сакхт доций, цуьнан барас йоций, цуьнан къуркъур йоций, цуьнца, цуьнан дегӀаца кхин болу бохамаш, дегӀаца грыжа, кхин ерг цара бохуш цара тӀе Ӏийна Ӏиттарш. Цунах Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀена вуй Дала дӀахоуьйтуш, и билгалдаккхийтира, тӀулг дӀа а бадийтина цуьнан хьалха. ТӀулг ша шен амалца дӀабодуш ма бац, и бекъа тӀулг бу иза, амма АллахӀа шен луъург дистхуьлуьйтуш ву, шен луъург дӀахьалдуьйтуш ву, АллахӀан омранца лелаш ду лаьтта мел долу низам. Цундела АллахӀа и тӀулг бадийтира Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, бедарш тӀехь йолуш. Цул тӀаьхьа оцу Мусас диъазза, кхузза, диъазза, пхиъазза аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏаса туьйра цунна, оцу Ӏасано лараш йитира оцу тӀулга тӀехь. Иштта, цундела аьлла Дала Къуръан чохь аят: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, لا تكونوا كالذين آذوا موسى, оцу Мусан бохам бинчаьрга тера шу ма хилалаш аьлла. فبرأه الله مما قالوا, цара аьллачух Дала шен Муса дӀацӀанвира шуна, وكان عند الله وجيها, АллахӀан гергахь сий долуш вара шуна Муса. Яъни цуьнан элчано, Ӏалайхиссалам, хьадис юьххьехь ма бохий, хӀокху аятана шархьехь ду, хӀокху аятана тафсирехь ду иза, элчано, Ӏалайхиссалам, далийна долу хьадис нас хӀун ю, Бухаричо шен Сахьихь чохь дийцина хьадис дийцар ма ду хӀара. И Муса пайхамар хьайийюн ма вара иза, эхь хеташ вара иза. И эхье хилар дера, цуьнан эхье хилар АллахӀан гергахь ду, хӀокху аятехь ма бу: وكان عند الله وجيها. Далла гергахь чӀогӀа сийлахь вара иза. АллахӀ Дала ма боху Къуръан чохь: وكان عند الله وجيها. Далла гергахь сий долуш вара иза. АллахӀна эхь хеташ верг, эхье верг Далла дукха веза. Иштта вай умматехь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабех вай дагавеача, Ӏусман бин Ӏаффан хьайийюн, ма чӀогӀа эхье хилла иза. Цунах Джабраил-малик элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀедеана а долуш, Ӏусман чоьхьа ваьлча юьхь тӀера хийцалуш хиллера Джабраил-малик. Оцу Ӏусманах эхь хетий. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хаьттича, Ӏумар, Абу Бакр цара хаьттича: «Я Мухьаммад, и Ӏусман чу веача цунах эхь хеташ ма хуьлу хьо?» аьлча, шена хӀун ду цунах эхь ца хета, Дала даийтина долу Джабраил-малик хийцало и чоьхьа ваьлча эхь хетий цунах аьлла. И эхь хетар чӀогӀа долуш волу дела. Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хила цунна, хьайийюн, эхь хеташ хилла иза. Тахана Ӏарбоша мичча хенахь цхьана хӀуманна куц далочу хенахь, цхьа цӀеначу хӀуманна, дикачу хӀуманна куц далош, ташбихь олу цунах, цхьа тардеш кицанна хьа ма валавой, Ӏусман куьг санна цӀена вара иза олий. Ӏусман куьг цӀена хилла хӀунда олуш ду? Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хила цунна, цо аьлла долчу тӀе а доьгӀна, ша иман диллинчу дийнахь дуьйна шен аьтту куьйга санна, шен бехке метта голашний цӀонгий юкъахь долчу метте куьг Ӏоьттина вац ша Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хила цунна. ХӀунда аьлча, иман диллинчу дийнахь дуьйна дӀа хӀунда ца Ӏоьттина цо цӀонгийний голаш юкъахь долчу куьг? Элчане, Ӏалайхиссалам, луш куьг ду шен хӀара салам луш. Элчан оццул лерам болуш, хьайийюн, эхье волу дела. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа эхь хеташ иштта хилла, цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна эхь хеташ хилар гучу а даьккхи вайна, юха наха и иштта эхь хеташ хилча, хӀан-хӀа, цуьнан оцу кепара вайх и дӀалечкъар ма дац, цуьнгахь долчу сакхтан бен, оцу сакхтах Дала дӀацӀанвира, хӀунда аьлча шен пайхамарш Дала сакхте болуш кхоьллина бац. Кху дуьнен тӀехь массарал гӀоле, дика, оьзда, цӀена, дегӀаца цхьа а сакхт доцуш, массо а хӀумангахь маӀсумаш болуш Дала ларбина, гӀалатах, ирча долчух, нах пӀаьхкачух, массо а вочу хӀуманах ларбина бара шен пайхамарш. Дала ша и ларвиний гучу а доккхуш, цо ша реза а волуш, шен къоман шен дегӀах чкъурах цхьа а хӀума гойтуш ца хилча, АллахӀ Дала тӀулг дӀа а бадийтина, оцу къоман гучудаьккхина цунна Ӏиттарш еш болчарна, шен Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цӀена хиларх цара дуьйцучух. Иштта хӀокху хьадисо вайна билгалдаьккхи Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа эхье хилар, эхь хеташ хилар, и эхь хеташ хилар хаза хир долчу гӀиллакхех дуйла а. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна эхь хеташ хилла, тӀаккха дийцарехь вайна гучудели, цунна эхь хеташ хилар, тӀехьа аят хьа ма дали элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина бусулба нах, «لا تكونوا كالذين آذوا موسى». Оцу Мусана халахетар деш хиллачаьрга тера шу ма хилла, шайн пайхамарна халахетар деш. «فبرأه الله مما قالوا». Цара и Ӏиттарш ечара аьллачух Дала цӀанвира иза. Яъни цуьнгахь сакхт доций АллахӀа гучудаьккхина иза нахана. Цул тӀаьхьа قالوا, цара аьлла ду, مما قالوا, цара аьллачух Дала дӀацӀанвира иза, «وكان عند الله وجيها». АллахӀан герлахь сий долуш вара иза. Шен эхь бахьана долуш, цунна хеташ долу эхь бахьанехь АллахӀ Дала сийлахь винера и шена гергахь. Иза вайна хоуьйту оцу пайхамарийн гӀиллакхаш эхь хетар дуй, и эхь хетар шеца долуш волу стаг АллахӀан гергахь сийлахь хир долу лакхара гӀиллакхех дуй. Иштта хӀокху хьадисехь вайна хоуьйту, элчанчий Дала цхьанне вон сакхт долуш, ирча долуш, нах къаьхкаш, нах дӀахьовсуш волчу хӀуманех шен пайхамарш цӀена хилийтар, тӀаккха Ӏиттарш еш нах царах бевлчий церан умматехь, АллахӀ Дала шен пайхамаршна гӀо деш, уьш цӀанбеш хилийтар. Иштта кху хьадисехь дуккха а вайна пайданаш ду, хӀунда аьлча бану Исраилаш юха хӀун гойту, уьш берзина бовлий луьйчуш хилла, церан шарӀехь хӀума хьарам ца хилла иза, делахь вай шарӀехь хьарам дина ду, цӀонганний голашна юккъахь долуш долу хӀума гуш, боаршнаха, зударий балахь, боаршнах балахь, цхьана меттехь гулбелла луьйчуш хилча, уьш иштта тӀера бедарш дӀа а яьхна, массо а цӀонганний голашна юкъахь шен Ӏоврат дӀакъевлина бай, боаршнах шаьш луьйчучахь, кхин йоцу хӀума а йоьхна луьйчуш мегарг ца хилар, шарӀехь вайна дихкина а дуй, вай шарӀехь хьарам дина а дуй иза, ирча хӀуманех дуй иза. Шен гӀодаюкъаний, голашний юккъа дӀакъевлина йолчу боаршнаха, кегий нах цхьаьнакхетта, банехь, саунехь, кхечанхьа лийчахь, вай шарӀехь Дала хьарам дина дихкина ду иза, иштта лелар боаршнах, шайн Ӏоврат гуш. ХӀунда аьлча гӀодаюкъаний, голашний юккъахь ах сантиметр, 1 сантиметр голел хьо лакхаваьлча, адамийн Ӏоврат ду иза, и гуш вайна ца магара иза гучудаьккхина вай шарӀехь. Иштта вайна дуккха пайданаш бу хӀокху дийцарехь. Вайна и Ӏусман бин Ӏаффана иза вийци вай, цунна эхь хетар мел чӀогӀа хилла, цунна эхь хетар уггар хаза хила долчу гӀиллакхех хилар муха гайти вайна юха Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, иза вай сийдолу Мухьаммадан, Ӏалайхиссалам, тӀедеъчи, оцу Жабраил-малико а цунна эхь хетар муха хилла Ӏусман бин Ӏаффан чу веача иза, эхь хетарш долу, хаза хила долу гӀиллакхаха маликана эхь хеташ хилла цуьнгахь долчу хазачу гӀиллакхана. Лекхара волчу Дала вай массо а вочу хӀуманах лардойла, лекхара волчу Дала суна, шуна гечдойла. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.